On this occasion, I would like to introduce myself. I am Prabowo Subianto, President of the Republic of Indonesia. I've just been inaugurated on 20th October 2024, and this was my first International Economic Forum, so I apologize if I'm a bit nervous. Presiden Rusia Vladimir Putin angkat jempol atas komitmen Presiden Indonesia untuk hadir di Forum Ekonomi Internasional Saint Petersburg 2025 ketimbang di pertemuan G7. Menjelang di akhir pidatonya, saat menjadi tamu kehormatan di forum tersebut, Prabowo tegas mengatakan jika dirinya tidak hadir di acara G7 bukan berarti tidak menghormati forum tersebut, melainkan karena dirinya sudah berkomitmen untuk hadir di Forum Ekonomi Internasional Saint Petersburg sebelum panitia penyelenggara pertemuan G7 mengundang dirinya. Selain mendapatkan acungan jempol dari Vladimir Putin, penjelasan Prabowo Subianto juga mendapat aplaus dari peserta lainnya. I would like just to tell us a slight story, not part of my speech, but I was asked why I did not attend the G7, but I attended the St. Petersburg Forum 25. And it's not because I did not respect the G7. It's because I gave my commitment to attend this forum before they invited me. So that's the only reason. Untuk itu, Prabowo meminta agar para pengamat tidak berlebihan dalam menanggapi kehadirannya di acara Saint Petersburg. Ia menegaskan, sistem politik luar negeri Indonesia adalah non-blok. Dengan demikian, Indonesia menghormati dan berteman dengan semua negara. So, please don't read too much into the event. Sometimes political observers, they want to read, is this a political statement? Right? No. Indonesia, by tradition, always non-aligned. We respect all countries. Our foreign policy is very simple. One phrase, 1,000 friends, too few. One enemy, too many. We want to be friends with everybody. Dalam pidatonya, Presiden Republik Indonesia Prabowo Subianto juga menjelaskan tentang luasnya kekayaan sumber daya alam yang dimiliki Indonesia yang harus dikelola dengan baik. Jika tidak, maka kekayaan sumber daya alam tersebut akan menjadi kutukan. Fortunate in being given by the Almighty Lord vast economic resources. Vast economic resources. But these vast economic resources, if not wisely managed, actually can be a curse to our people. We have vast forests, we have vast minerals, we have a lot of commodities that are useful for the world. But this has to be managed well. Untuk itu, Prabowo berpendapat setiap negara membutuhkan kebijakan dan filosofi ekonomi sendiri. Prabowo menyoroti, salah satu kesalahan besar banyak negara, termasuk di Asia Tenggara, adalah cenderung mengikuti kebijakan ekonomi negara besar dan kuat. Dalam 30 tahun terakhir, kita melihat dominasi kapitalisme neoliberal, filosofi pasar bebas klasik, filosofi ekonomi ini cenderung menjadi tidak teratur. Prabowo tidak menafikan bahwa elit Indonesia pun tidak luput menjalani praktek ekonomi model ini. Dan karenanya, menurut Prabowo, Indonesia belum berhasil menciptakan pemerataan ekonomi. Sekalipun rata-rata pertumbuhan ekonomi Indonesia mencapai 5% per tahunnya, namun belum memberikan efek trickle down. Karena itu dirinya menilai bahwa model ekonomi tersebut bukan kunci sukses dalam membangun perekonomian Indonesia. Each country must follow its own economic philosophy. The economic philosophy that is in tune and that can be accepted by each country's culture and each country's background.
and the Indonesian elite followed this philosophy. And therefore, in my opinion, we have not managed to create a level playing field for all our people. There is vast growth. We have grown 5% continuously, especially the last 7 years. Yes, 35% in 7 years. But we have not managed to have this so-called trickle-down effect. The wealth remains at the top less than 1%. And this is not a formula for success, in my opinion. Tidak pada ekonomi kapitalisme neoliberal saja, Prabowo juga menyoroti sistem ekonomi sosialis murni yang tidak berfungsi dalam menciptakan kesetaraan. Prabowo mengambil contoh utopia. Kebanyakan orang melihat kasus di mana masyarakatnya enggan bekerja. Sementara kapitalisme murni, hanya sebagian kecil masyarakat saja yang ikut merasakan kekayaan. Prabowo juga mengatakan, kolusi antara kapital besar, pengusaha, pemerintah, dan elit politik tidak mengurangi kemiskinan, juga perluasan kelas menengah. Tidak berhenti di situ saja. Menurut Prabowo, hal itu juga bisa menyebabkan direbutnya kekuasaan negara oleh para kapitalis. Karena itu, Prabowo menegaskan, pemerintah harus berupaya membawa manfaat terbesar untuk kebanyakan orang. Dalam hal ini, diperlukan pemerintah yang bersih dan bebas dari korupsi. Because there's a danger in developing countries like Indonesia of what we consider the danger of state capture. The collusion between big capital business and government officials and political elite. In the end, the collusion between these two groups does not result in the alleviation of poverty and the widening of the middle class. Our government must work to bring the greatest good to the greatest many. And in this case, we have to have a clean government, free of corruption. And this, I think, is the key of rapid development. Lebih lanjut, Prabowo menjelaskan, kebijakan ekonomi yang akan diambil pemerintah Indonesia di bawah kepimpinannya adalah dengan mengadopsi sisi terbaik dari pola ekonomi sosialis dan kapitalis, dengan diikuti langkah-langkah kreatif dan inovasi lainnya. Therefore, I have chosen the path of compromise, the path of the best of socialism and the best of capitalism. Our path is the path of the middle way. We want to use the creativity of capitalism, innovation, initiative. Yes, we need that. But we need government intervention to overcome poverty, overcome hunger, to intervene and to protect the weak. Therefore, we have chosen the philosophy which, in essence and in simplicity, to one sentence, the greatest good for the greatest many. That is our philosophy. Dalam forum tersebut, Prabowo juga menjelaskan akan keberhasilan Indonesia di bidang budidaya beras dan jagung. Cadangan kedua komoditi tersebut menjadi yang terbesar dalam perjalanan sejarah Republik Indonesia. I am proud to stand here before you. In my 7 months of administration, we have achieved an increase in rice and corn production of around 50%. And this is the greatest increase production in the aggregate in the history of the Republic of Indonesia. And we have now in our government warehouses 4.4 million tons of rice, which is the largest reserve in the history of the Republic of Indonesia in just a few months of my administration. Keberhasilan yang diperoleh dengan cepat itu
tidak lepas dari program deregulasi dengan cara memotong aturan yang memperburuk efisiensi, serta perjuangan keras pemerintah Indonesia dalam melawan korupsi. Selain kedua hal tersebut, Prabowo juga memanfaatkan momen ini untuk menjelaskan program prioritas pemerintah. Semenjak dilantik menjadi Presiden Republik Indonesia pada 20 Oktober tahun 2024, yaitu pencapaian kemandirian pangan, kemandirian energi, meningkatkan tingkat pendidikan rakyat Indonesia, serta percepatan industrialisasi. Prabowo menyatakan optimis jika Indonesia bisa memainkan peran positif dalam hubungan internasional termasuk di BRICS. Prabowo menyatakan BRICS akan berkontribusi besar pada stabilitas kesejahteraan dunia. Untuk itu, Prabowo juga mengutarakan ucapan terima kasihnya pada Rusia, Cina, dan negara anggota BRICS lainnya yang telah menerima Indonesia dengan cepat sebagai anggota BRICS. I believe that if Indonesia can play a good role, a positive role in international relations, for instance, our participation in BRICS, we thank the government of Russia for supporting us to be a member of BRICS very fast. I think we are one of the fastest members to be accepted in BRICS. Also, Madam President, former President of Brazil and President of the New Development Bank, we are also accepted into the member of New Development Bank, also very fast. We thank also the government of China for supporting us and the government of South Africa. And we believe that together BRICS can contribute significantly to stability, prosperity of the world.